Peugeot on spordiga olnud seotud ju läbi aastate tegelikult. Aga kuidagi see auto nagu õigustab selle ära, sest et tal on nagu juhitavus ka terav. Peugeot on kutsunud meid lennujaama ja mitte lennukiga sõitma, vaid siin täna tutvustatakse 508 PSC mudelit. Andrus, sina kui Baltikumi Peugeot tegevjuht, mis on Peugeot perspektiiv siukse sportliku mudeliga? Mina arvan, et Peugeot sportliku mudeliga ei ole üldse meil tegemist sellise üllatuse või uudisega. Peugeot on spordiga olnud seotud ju läbi aastate tegelikult. Praegune samm on lihtsalt samm selle poole, et me tahame tuua seda sportlikust rahvani. Ja PSC mudeli, 508 PSC mudeli puhul on tegemist nüüd sellise tavatoodangu kõige võimsema PSC mudeliga, mis siis ühendab ära tegelikult selle Peugeotile omase mugavuse, sellise hea tunde, ökonoomsuse ja selle särtsakuse ja poweriga. Muidugi, see on ju veel hübriid. Absoluutselt ja see ökonoomne osa ka, et tegelikult sa saad linnasõidud ära tehtud. Meil just oli varem siin sellest juttu, et tegelikult palju me igapäevaselt siis sõidame 30-40 kilometrit tööle tagasi. Selle me saame ära teha nagu elektriautoga. Aga kui ma tahan minna suvemaija, kuhu on võibolla 200-300 kilometrit, siis ma ei pea selle pärast muretsema, et kas ma edasi tagasi sõita saan, vaid ma saan selle teha ka sportlikult ja ökonoomselt. Karl-Erik, millal viimati lennujaamas käisid? Ma tahaks öelda, et ammu, aga tegelikult üsna hiljuti. Ma käisin siin kevadel, kuna mul avanes võimalus tõesti käia korraks väiksel reisul. Aga täna me oleme hoopis teisel põhjusel siin. Mis teed siin? Täna on muidugi kaks asja korraga. Üks, õigem kolm tegelikult isegi. Meil on siin kaks 508 PSC-d, mida me esimest korda näitame nüüd ajakirjanikele nagu sina. Valitud seltskonnale, napid 20 inimest. Ja siis me avame... Milline privileeg? Ja siis me avame siin maandumisraja ja õhkutõusuraja number 508. See on juures oleval pildil juba valmis. Sa oled muidugi juba siin pikalt Peugeotiga ise sõitnud, aga me Taukaril esiteks spoilime, kes ei tea veel, on ju. Tuli välja uus laul ja... See on tõsi. Selles mõttes, et päris kurb, mis te selle Peugeotiga seal tegite. Mõni ütleks, et kurb, teine ütleks, et lennukas. See on tõepoolest, me ühe sellise... Millest me räägime? Sellest autost. See auto tõesti seal... Elas üle põlengu. Elas üle suure plahvatuse ja põlengu. Ja näete, milline on prantsuse kvaliteet. Siin ta seisab. Meie uurime veel siit Peugeot maaletooja käest, mis uudiseid ja asju on tulemas. Ja muidugi Taukariga lähme selle masinaga sõitma ka. Igal juhul. Liisi voilaid. No nii. Nagu ema üsas. Sportlik hübriidauto. Teadsite, et Peugeot läheb Le Mansile tagasi 2022. See on ka natuke põhjus, et siukse 508 PSC valmis tegid. No, naeratus on nagu suur, jah? Ei, no, niimoodi, et ega ta ikkagi täitsa pädev, täitsa pädev. Aga ei ole ju päris sellist tunnet, et nüüd tahaks kuskil ringrajale nagu minna? Ei, ma ütleks selles mõttes, et ta on nagu nii mugav auto, et ma ei kujutaks küll ette, et ma mul ei seda tunnet ei tekinud. Pigem oli nagu see tunne, et möödasõidul ei jää hätta. Ma olen tegelikult harjunud nagu kõrgema autoga alati sõitma ja kõik sedaanid mulle alati tunduvad nagu istuks nagu liiga madalal. Aga kuidagi see auto nagu õigustab selle ära, sest et tal on nagu juhitavus ka terav. Tal on minek on terav ja ma siin nagu tunnen ennast nagu piisavalt ka nagu toestatult, et ma selles mõttes nagu lepin sellega, et ma olen nii madalal.
siin on see isegi kuidagi nagu äge. Ja 508 PSC on võrreldes tavalise siis 508-ga. Ta on madalam, niisugune 24 mm. Rööbe on natukene laiem, ehk sealt tuleb ka see sportlikkus. Aga samas, vaata, tore on see, et sa mainisid selle mugavuse ära, sest need erinevate vaata, režiimidega sa vist ka mängisid. Ma tegelikult jõudsin, ma jäin muidugi spordi peale pidama, selles mõttes arvestades kõiki teeolusid. Aga jah, selles mõttes, et ma proovisin, noh, ma sain aru, et mugavuse puhul ta ei hoia mul pöördeid nii kõrgel ja nii edasi nagu ikka. Aga tegelikult muutub ka vedrustus. Ongi nii, jah? Nii, et tal mingit õhkvedrust siis põhimõtteliselt või ta kuidagi mingit Ei, päris õhkvedrustus ei ole, aga vedrustuse jäikus siis muutub erinevates režiimides. Et jah, seal on ju isegi viis režiimi. Mis selle sportliku hübriidauto huvitavaks teeb? Ta on ju veel pistik hübriid, millega me ju käisime ka sinuga ühe versiooniga sõitmas. Ehk sa saad samamoodi need kuni mingi 40 kilomeetrit puhta elektrijõul linnavahel kulgeda. Ja kui me nüüd sellest nagu auto niuksest ülesehitusest räägime, ühe kuuene bensiinimootor ja siis mõlemal sillal on ka eraldi elektrimootor, ehk see on kolme mootoriga auto. Okei, okay. 1,6, jah? 1,6. Uskumatu, kuhu no, on ajad jõud tuleb, no jah, ja ülejäänd jõud tuleb nendest elektriautodest. Näe. Sellel mehel ei ole elektrit. Sel tal ei ole, jah. Juba hästi on balansis heli. Selles mõttes, et isegi valjult kuulates ei väsita, midagi ei ole liiga terav. Subwoofer on ka hästi häälestatud, nagu täiesti eeskujulik. Niimoodi peab see lugu kõlama, no. Mõnus. Õpetame selle mandeidi ära. Ma panen ka mingi väikse oma arvamuse sellest autost veel kokku. Õige. Tšau! Tšau! Kuule, kas sa muud videot vaatsid juba või? Jaa. Super kangekaelne. Täpselt. Super kangekaelne. Seal näeb ka action filmis seda autot osades. PSC on see auto, mida mina olen tegelikult pikka aega oodanud, sellepärast, et Peugeot ei ole tükk aega ühtegi siukest masinat teinud. Viimased mälestused on 308 GTI-st ja nüüd see GTI nimi on nagu saadetud kuskile riiulile ära ja PSC tähendab siis Peugeot Sport Engineered. Ehk siis just kui Peugeot spordi osakond on siia käe külge pannud. Ja kui me mõtleme selle auto nii-öelda käitumise juhitavuse peale, siis on tunda. Ja erinevate sõidurežiimide vahel lapates sa saad ka selle auto käest nagu erinevad olemused kätte, et ta võib olla ühte aegu mugav, ta võib olla sportlik, aga kindlasti ta ei jäta sellest muljet, et ma nüüd tahaksin ta ka hirmsasti kuskile rajale minna kihutama. Pigem ta on nagu sportlik selline pereautos, ta on ruumikas ja mulle meeldib kindlasti see sama laugpära versioon pigem või fastback, kui niisuguse sõna võib mängu võtta, kui see universaal. Randel, sina kui Baltikumi Peugeot tootejuht, räägi midagi, mida ma võib-olla ei tea 508 PSC kohta, kuigi ma sõitmas olen juba käinud. No mida ma võib-olla, mida sa pole näinud selles autos võib-olla nii-öelda sisse istudes, et kas sa näiteks tead seda, et selle auto tagasillal olev elektrimootor veab kuni 190 km tunnis? Ei teadnud. No näed. Tähendab seda, et sa saad sõita elektriabiga siin praktiselt 200 km tõnis. Mida Eesti oludes põhimõtteliselt ei saagi kunagi teha. Aga kui sul siuke auto on, siis sa tahad seda ju nautida, sa võidad sellega näiteks Saksamaale. Ei ole paha mõte. Ma võiks öelda, et peale proovisõitu 508 PSC-ga võiks selle autoga vabalt sõita Saksamaale. Nii, veel mõni põnev fakt. Ma siin kohe kuulen huviga. No üks fakt veel, kuna selle auto on elektrimootor tagasillas, nagu ma ütlesin, siis selle auto on ka võimalik sisse lülitada nelikvee režiim. Ehk siis, et kui saabub see meie lemmik aastaaeg talv, siis on sul võimalik eufooridega, et alati esimesena ära minna. Režiime, üldse sõidurežiime vist on 5 tükki kokku. Mina loeksin kokku nelivedu, sportrežiim, hübriidrežiim
Ja komfortrežiim. Komfortrežiim, just. Neli tükki. Mis näiteks, mis juhtub, kui sinna sportrežiimi see auto lülitada? Siin on ju kolm mootorit. Siin on sisepõlemismootor ja kaks elektrimootorit. Täpselt nii. Loomulikult võetakse mootoritest maksimaalne võimsus. Aga lisaks sellele tehakse rool jäigemaks, et teetunnetus oleks parem. Seda autol on seadistav vedrustus. Ehk siis vedrustus muutub jäigemaks ja täpsemaks. Ja lisaks sellele on siis ka elektrimootor, siis esisele sisepõlemismootori käiguvast muudetakse sportlikumaks, siis et auto kasutab alati maksimaalselt palju võimsust. Kuule, sina kui tootejuht siia kõige lõppu veel üks asi, mis on, kui see 508 BSC on nagu tänase päeva Veso siukene uudis, mis on siis järgmine suur saladus? Arvan, mida sa tohid meile ka avaldada? et ei pea välja lõikama. Neid saladusi räägitakse siin kuluaarides ikka. Ja ei ole enam saladust, tuleb uus 308. Millal? Millal sõita saab? Loodame, et aasta lõpus. Ehk siis neljas kvartal see aasta. Et kas ta jõuab oktoober, november, seda me näeme. Aga ma arvan, et nähes seda BSC-d ja kui palju vaimustus see auto on tekitanud, siis ma arvan, et 308 BSC-versiooni tulek on ikkagi pigem ajakesimus. Me jääme seda ootama.